So, girl, when last Daddy call yuh? Bwoy, mi never did remember seh mi have one papa. I ever seh phone exist. Mi worse. Ain't sure we bad? Yeah, weh him buy yuh fi yuh birthday? One drinks. Yuh nuh care get drinks a two likkle. So yuh nuh get nothing? Icy mint. Two likkle sweetie man can come give mi, but happy birthday, sweetie, happy birthday, babe. Like him think seh mi treat yuh like a doggy. Mi a wonder, mi a wonder if him never want we, why him never just lef we weh we deh? A dat mi a seh, weh him go trouble we fa? Exactly. Him shoulda trouble we. Yuh know di worst thing too? Weh yuh call it? Yuh see, if any gyal a rum bar out a road, dem can get him money, and Yes. Dem deh a suffer. Look at poor Mommy. Mommy gone a work every day, although we can't, well, sometimes we don't even have proper meal. Mi seh, bare mackerel. Bare mackerel and rice. Well, it better, it better than some people. Better than mi. Some people nuh have nothing at all. Mi seh. What happen? No. Things nuh deh a yard. No, we just come out a talk. It hot fi true. Memba seh him nuh have no likkle nothing inna him roof fi back off fi sun. Ah, yet, yet. Yet. Tree dem a grow. Right. Give dem time. Yuh have plenty shade. Yuh alright? Yeah. Yeah. Ah, just finish work. Mi tired, man. Mi tired. So weh yuh deh a reason bout? No, a chat bout we sperm donor. Why yuh nah give we nothing? Nuh have time fi chat bout him, dat old jankro. Mi nuh know what mi ever did see inna him, yuh know. Mi nuh know neither. But a so, but mind you, mi give thanks. When last yuh call him? Or wait, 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 wait. When last him call yuh? Nuh badda go seh, yuh better with di first question, 'cause dat nuh call, dat nuh know my number. Mi So him nuh call yuh? No. Mi haffi chase him. And mi chase him, and mi deal with him. Memba seh mi tell yuh, mi deal with him out a street di other day. Him come with di two likkle change. Him seh, "This is all I have. See what this can do." And so mi couldn't get chicken foot di other day fi dinner. Out a rum bar him did deh, man, with di money. Right out a bar him go drink rum. Mi know. That's all him good for. Him love mek pickney and him nuh know how fi maintain dem. 'Cause unu have a sibling. Mi nuh know if it is a brother or sister, so mek mi leave yuh father. Him a breed up and nah mind him pickney dem. Him a have fun and nuh bout di responsibility. Him have a whole football court, national team fi Jamaica. When we done, we group up and play football with him. Aye. Mi nuh know wah mek him so worthless and tan bad. Yuh know seh a fi yuh fault though. Why yuh never see it earlier? A when we reach this big, yuh see it. A when mi up inna age, I see seh him careless. Yuh shoulda know seh him careless. Yuh shoulda know from di first kid. True, mi always a look for di positive in things. Yuh go through everything and mi a look through for di positive. Well, yuh see, next time yuh pick up somebody, start from di negative, yeah? Yeah. Start from di other way. Fi know dem background first. Come right back around. Yuh don't look fi no more positive, look fi di negatives. Yuh see if him have too much negative, yuh leave him. Right. You're right. Yuh lef him weh him deh. You're right. You see, what is hidden from the wise and prudence is revealed to the child and suckling. Right. Mi a go put di dinner on, 'cause mi hot and mi hungry. Yeah, but we hot too, so we a stay right here. My belly a call mi right now. Oh, fi we soon call we too. Yeah, we soon come. When pot come off a fire. Yeah, we love time pot. Right. Yeah. Bwoy, Shan girl. Girl. Where yuh come from? Down di road. Up a we yard. Girl, yuh hear seh di father nearly lost last night? No. Girl, a one piece a story, girl. After we did a bawl last night, come mek yuh father cash and so buy everybody liquor, down to mi buy liquor. And him nah buy we nothing? Mi seh, frost out, frost out like a dog. Him and Divola buy we one sweetie. What? And di amount a money him spend last night? Exactly my point. Dat a wah him spend, a nuh wah we spend. Him nuh give we none. Him man, right now, yuh see, him we a home, mi don't even have no, don't even fab, mi haffi wash mi clothes. Mi haffi tek mi clothes to di wrong side. Dirty clothes, mi sister, yuh know. We need fi tackle him bout it. But don't mek him, don't tell him seh a mi tell unu. Just seh yuh hear seh. We hardly hear from him, mama. Mi nuh feel like mi waan tackle him. 'Cause yuh see, fi go find him right now, that is very difficult. We barely even know which part him live or deh. Him all round di place. Be a bar. A bar him love. Him a only bar him love. Last night, well, frost a braff like him win di lotto. Mi a seh, no, sir. That the man deh. Half him pickney dem must be spoiled. Spoiled, yuh nuh see how wi look? Oh yeah, damn right, wi spoil. Wi very spoil, wi rotten, wi spoil everything. Inna di poor way. Yeah, thank you. 'Cause Anyways, a weh unu a go? No, a pass mi a pass a go. A mi see, a mi seh mi a tap and greet yuh, 'cause mi know seh yuh good, yuh never see mi. No, sah, mi nuh see yuh, see inna mi phone, mi deh, mi a text, girl. Oh, yeah then. Anyway, mi just a tell yuh, look who this time a house. See, over yard hot too, so wi did seh wi a walk a go. Mommy pot stew done cook, so if not, mi soon go over mi yard, 'cause right now mi thirsty and tired. Wi a time mi food. Yeah. Yeah. We shall see you. Yeah, later. Right. Yes, sir. Bwoy, last night did bad, man. Mi a tell yuh, bwoy. Mi seh, I drink, I drink, I drink. Yes! Mi buy everybody juice. Yeah. Hold on deh. Yeah, hold on deh likkle bit deh. Touch it. Yeah. A money mi a long out mi hand fah. Fi wah? Yuh see, last night, yuh pack up inna deh a rum bar and yuh a drink. Yo. How long mi a wait pon yuh wid mi money, bredda? No worry, mi soon talk to yuh bout dat. Hold on now, wah yuh a talk bout? Give mi money, mi gonna go. Give mi my money. Mi nuh have no money now, man. Just link mi later, no, man. A who yuh? No worry bout who him. Worry bout. Bredda. Huh? Give mi my money. My money. Give mi my money, mi gone bout mi business. Yuh can't, yuh nuh go mek some call mi fi it, man. Relax, mi talk to mi pickney now. Load up mi mouth, yuh see how long mi a wait? 3 day now mi a wait pon yuh. Hello, yuh deh pon mi veranda. I wonder if yuh boyfriend. Yuh a nuh mi boyfriend, yuh mad? Yuh seh him taller than mi. Anyway, listen to mi. Yuh see last night when yuh deh a rum bar, mi never do like mummy when yuh and mummy did deh come over deh come create excitement. Yuh realize what mi did deh? In the house. So now mi want my money now. 'Cause yuh go a rum bar go drink and junk and yuh expect mi fi eat what? Weh yuh seh, cornflakes? Mi want steak. Mi seh cornmeal in deh can mek. Mi nuh want no cornmeal. So what wrong wid it? Mi nuh like mi something, dem something fi ghetto people. Come. Mi nuh have it now. Go down, go down, Mister Liss, go trust one So how yuh have money fi a buy people drinks? Yuh buy yuh friend dem drinks. Dat a did last night and it done. Oh. Just go down, Mister Liss, get one Franks and one egg and And what? Just dat alone. Mi nah go down Alice, mi sorry. Yuh go buy something, can come gi mi. Something fi do. Go get something off a road, can come gi mi. But mi nuh know who send yuh go a rum bar go down a fi all a money. Anytime yuh get pay out deh, yuh tap. Alright, mi soon come back. Mi a wait. Yeah. Mi waiting on yuh. Don't call mi. Oh, tell dem girls seh, let me eat my dinner already, and then I come back to it. If anything serve too long, serve too much, yuh know. If dem nuh come too quick, I go back to Hey! Aha! So dat yuh been a plan fi do, serve yuh master. If yuh never come, it just a go inna di plate. No, yuh can't do dat, mommy. Yuh can't do dat. And a two a wi and wi hungry. Remember seh a one plate fi share. Mommy, I got something to tell you. And it's a good thing. Good, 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 We left di yard and go pon di road. Good thing. We go pon di road. Yuh know why? Yuh know what we heard? What? We hear seh our sperms donor deh a rum bar a buy everybody juice. And him drink, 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 almost lost. Yes. Him couldn't find back him way. When dat? Yesterday. Yesterday. So we hear. Yeah. Yo, John Crow, and yuh know seh mi phone him, and as a 10 time mi phone, yuh know, and before mi get him, mi have fi borrow somebody phone and phone him from a different number and him answer. Like, a block him block yuh, yeah. Yeah, true, him go a bar, yeah, go sport wid di gyal dem. What? Dem seh a over 30,000 him spend. A lie, like him win di lotto. Come look pon weh ever tell a lie. Where him get 30,000 from? I have we deh, I look forward to steppers. And I seh thank God fi steppers and then no mackerel. 30,000 inna rum bar. Yes. Hold on, who tell yuh dat? A true? I hear, we hear. I hear, we hear. Good source here. Good source, good, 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 good source. 'Cause di person weh buy juice was there. And him buy di person juice too. Too, yeah. Eh? Yes. And a no money fi unu? No. Watch mi and him. Rum bar? Rum bar. Watch mi and him. Yes. A joke him tek dis for. Yeah, it's very much a joke. Ah, bwoy. Oh, so a nuh lie di girls dem a tell mi. Weh dat? Eh? A rum bar yuh deh a drink and a style it wid Arizona. Mi know, mi can smell di rum a come from di can. Weh yuh a talk bout? Eh, mi can smell di rum. Yuh know yuh seh yuh a real drunk-o. No, mek mi ask yuh a question. Yuh a real drunk-o cruff, yuh know. Mek mi ask yuh a question. Oh, God. Mi nuh suppose to go a bar go drink. No, not when yuh have so much pickney and yuh nah mind dem. Eh? Mi hear seh yesterday yuh did a buy dis man a drink, buy dat gyal a drink. Eh? And wi a give thanks fi steppers. Yuh pickney deh a give thanks fi steppers and a live pon flour and a mackerel. A fi mi money. A fi yuh money, mind yuh pickney dem. Yuh love go ooh, ooh, ah, ah, but yuh nuh love mind di responsibility. Mek mi ask yuh a question now. Did I tell yuh seh mi did want a next pickney? Yuh go back fi di other one and mi tell yuh seh I never want no more because mi have one outside. Mi a rabbit now. Hmm? Mi a rabbit dat store sperm. Eh? A mi store yuh sperm and decide seh mi want another one. Or yuh hold mi down. Eh? Yuh nuh hold mi down inna di bed. Mi and yuh, mi suppose to be sleeping. Mi come home tired from work. And yuh Johnny rise up and hold mi down, so yuh want it. I was drunk. Eh. I was drunk. And look at di size of mi. Mi shoulda kick yuh wid. But mi still give thanks and mi get mi two beautiful pickney. But yuh get dem too and yuh fi mind dem. Nuh change di subject. Since yuh have money fi rum bar, and a yuh money, a fi wi pickney. So, hold on. Fi wi pickney. So, di steppers done, and a bare splashers mi haffi go give dem. Who push? 30,000 fi rum. Who bear di pain? Eh, mi bear di pain. Good. Yuh nuh get nothing. Yuh just get. Who push dem out? If yuh haffi ask mi dat, yuh a real duncehead. Right, good. A glad yuh understand dat now. So a yuh fi maintain dem now. Stop it wid dat foolishness. But my job is done. Your job done. Your job done. Try know dis. Yuh see my two girls, yuh see when dem get dem qualification and dem turn big lawyer, big job, whatever dem want, because dem full of ambition. And yuh see when it come to my who fi mind who, don't come to mi and don't come to dem. Memba dis yah day, yeah? Memba dis day. Enjoy yuh rum. Listen. Oh, dawg. Yuh see, my daughter weh mi have yah is more educational. Tell her dat. Is more educational than my other two daughter. She nah, yuh nuh even have sense to tek it out a street. Yuh nah mind she neither. Yuh name Tinker Road and another rum if yuh think. Go long, oh rum head, yo cruff. Mi cyaan tan yuh. Mi a carry yuh go a court. Oh. Wait till I see dat one deh weh name Shandy. I bet yuh a dat gyal, a dat gyal, yuh know. A dat gyal, yuh know. Alright. I must buck yuh pon di road, gyal. Yes, yes, yuh, yuh, yuh. Why yuh go to mi woman, go tell my woman seh mi a floss last night and a buy everybody juice? Eh? How yuh fi do dat? Woman? Mi nuh even know who is yuh woman, and yuh pickney dem mi see. And mi tell dem seh if dem see dem father, because last night dem father was flossing in bar, spending a lot of money. So I tell dem seh a long time dem don't see yuh. So and then mi a explain to dem. Yuh cyaan follow my pickney dem. My pickney dem see mi every day. Mi mind my pickney dem. Mi a one bwoy. Mi mek sure mi mind my pickney dem. Mi gi my pickney dem 10 grand a day. A so mi mind my pickney dem. Mi spoil dem. And dem a tell mi seh yuh nuh gi dem nothing. And dem haffi wear back di same clothes. Dem not even have Fab fi wash dem clothes. A ungrateful pickney dem deh. Mi mind dem. Mi mek sure. But it look like yuh nah feed dem fi real. No, dem well fed. Mi can deh a bar. Look fi mi good. Mi can deh a bar a spend big money and a buy everybody juice and my pickney dem a get hungry. No, dat cyaan happen. Some man woman, a so some man woman stay. Some man woman stay wah? But dem not even look like dem a get feed. So mi believe dem and mi nuh believe yuh. A dem mi believe. So anything weh dem seh, a dat mi a work wid. Yuh too lie. If yuh feed yuh pickney dem. So a dat yuh a try do. Yuh a try style mi. But a nuh lie. Yuh look like yuh a get feed. Yeah. Yuh look like yuh father a feed yuh. Memba seh a pure cup soup mi see yuh a bar a drink, yuh know. Every time yuh come a bar a cup soup, mi hear yuh a holla fa, yuh know. So nuh come tell mi bout mi nah feed my pickney dem, my pickney dem a eat oxtail, curry goat. So dem not even nyam none at all? Lobster, shrimp. A wah happen to yuh a come style man? A come look pon mi and a tell my pickney dem mek dem go to dem mother. Di same time mi buck dem pon road, yuh see, a go and lick di two a dem head together. Yuh cyaan argue wid mi, yuh haffi argue wid dem. Yuh gwaan mek sure yuh spend money and mind yuh pickney dem. Yuh see mi a bar, don't ask mi fi buy yuh no juice. Mi never ask yuh, yuh offer and I said yes, I want yuh. Mi a go refuse it? Mi nah go refuse it. Alright, mi nah go offer yuh none. Bright. See all unu. A unu put people inna bangarang. Sometimes I feel sorry fi poor girl. Look amount a something she gonna have to study. Her life. Right. If yuh want mek Lord, tek time. Hush. Mi seh when wi done study, wi must be next Albert Einstein. Mi seh. Wi nuh mek yuh do something good inna life. Bad, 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 and do it very dirty. Old dog. Old dirty dog. Mind yuhself, mind yuhself. Yeah, but wi poor, wi family nuh cover. Thank you for sorting out the bell. Mi see him, yuh know. Mi see him. That is an alcoholic, yuh know. Him a alcoholic. Yuh know weh him a do now? Yuh know weh him reach now? A siddung pon building site like seh him just done work, like seh him a work. Him a pour di rum inna di Arizona back can now. And a drink it out of that. Yuh see it fi yuhself. So it stink. Yuh see it fi yuhself. Yes. Yuh see now, a rum drinker. And yuh see now seh wi source reliable. Oh God. Mi pepper him, yuh know. Mi pepper him. Yuh nuh give it to him properly. It's alright. It's alright, 'cause mi nah mek that kill mi. So yuh know what? From Monday morning come, mi a go, Miss Robinson, go straight a lawyer. Mi a go tek him go a court. Yuh cyaan deal wid him. Eh? Seriously, gone a rum bar, gone buy man and woman drink and have unu deh yah deh, listen, mackerel. Listen, yuh shoulda know seh him love rum before yuh go pick him up. Hey, mi nuh even waan go deh so remind myself this. All mi waan do is thank God, because no matter what, no matter what, all of the trials and tribulation, God give mi you two. Right. And mi glad fi di two a unu. So, mi a go find her number. And mi a phone, mi a tek him to court. Mi a tek him to court, 'cause this a foolishness. Him nah do mi so. Rum. Aye, mi a do it. Mi a do it. Alright. Oh, God have mercy. Look pon di place, eh? Look pon di place. A weh yuh a come from, Daddy? Mi come yah already, yuh know. A see something deh, yuh know. Mi know dat. 'Cause mi hear somebody a attack yuh. Bout one bag a something and yuh like a Arizona yuh deh so a drink, but a nuh Arizona in deh. No, no. A rum. A rum in deh fi true, man. But So weh yuh a come from, Daddy? Weh money deh now? Eh? Gi mi money now. Mi hungry. Gi mi money now. So yuh never look how di cornmeal? Yuh did deaf seh mi nuh want a blasted cornmeal. Yuh know much people that glad fi look a cornmeal out deh? Eh? I try my best to raise you. Raise you to the top. And this is how you respect. Your mother deh a foreign right now. A work and a send money fi mi fix up yuh house so we can live comfortable. And a this is yuh gwaan wid. Daddy, di only thing yuh fix up wid di money is yuh stomach and yuh belly. That's di only thing yuh fix up. After it. No, if a di food unu so bad, when yuh go to di rum bar, that's di only thing yuh fix up, di people dem rum bar. See how di man level up. AC bar she him have now. AC inna bar. Then, level up. Then what wrong if yuh go a one bar, go support di bar? Yuh know, like, yuh have a bar and somebody come deh, come support it and mek it can level up. People like a unu nuh fi support bar, unu have pickney, unu have pickney, unu come straight home a unu yard, unu tap a rum bar, a do what? We haffi free we mind. Free we mind from what? Every night, sir? Every night? Yeah, we haffi free we mind. All a daytime, unu itch up a rum bar. A do what? Unu have no yard, unu have no life. No, alright. Di reason why I go to di rum bar actually every night, right? I have to go deh because deh yuh get some jokes and we did a drink and we enjoy we self and one and two gyal come deh, yes, come see we, we just buy dem a drink, yeah. A so bar mek for. Alright, hold on. Mi a go open up one bar fi yuh inna house. But put on one cartoon, so yuh laugh, and mi gwaan come in deh, so yuh give mi di money. No, yuh have mi pickney, mi cyaan give yuh di money, so. So yuh give dem money? 'Cause dem di girl dem, mi nuh know dem, and dem, when, so I tell mi, mi nuh want no top shelf liquor, yuh know, but mi just pay fi it, mi just seh, "Top shelf," and when him go up deh and stand up under him mini skirt, yuh can look up under her. Yeah, a so we do it. He's a pervert. A nuh pervert. A just naturally look. Yuh just send dem up. Every minute yuh send dem up a top, top shelf. Yuh haffi stand up on a stool because some a dem short, yuh know, man. And that's why yuh so blind. Weh di money deh? Yuh deh straight from di argument. A money mi want, Daddy. Boy, I tell yuh. Like that. Look here. Huh? How much money this here? 'Cause probably yuh eyes dem nah work. Yuh need, yuh want mi go fi yuh glasses fi yuh? Wah mi look fi? Look funny. Yuh know yuh want no money. 150 that can buy something fi eat from, man. Yuh coulda give mi 1,000 dollar. Oh, I never know seh this coulda buy one bulla and this coulda buy one fruit bag juice. A weh yuh come from? Yuh better mi go look bout di cornmeal then. Right. Mi glad yuh have sense. Yuh have sense in that. Yes, so mi know seh yuh educational, yuh know. I know. Mi just tired a yuh. Also, mi know seh yuh educational, yeah, man. Look bout di cornmeal dem. Mek mi get some deh too. Oh, God. Woo. What's your game so hard? Hello, our beautiful mother. Hello, baby. You alright? Yeah. How are you? So, again. Yeah, deh. Oh, man, a fling it down 'cause we can't afford no more. No, we're just frustrating. You alright? Yeah, but how yuh cook fi breakfast now? Ah. Mi have di oats still and Lasco still inna di bag. We never finish di Lasco. No. Alright. And mi have plenty sugar and thing. Mi just have to mek oats porridge. Yuh have bread? Bread left? Crackers. Yo, it works. It still works. That's why mi love it, yuh know. Yeah. So we have to love, yuh know. And we nuh have it to settle for anything. Yeah. Mi a go check yuh broke, drunk father. It nuh mek no sense to do that, yeah. Mommy, nuh go deh so. Yuh shame tree nuh dead yet. Yeah. Doctor alone shoulda kill dat deh tree deh. It nuh mek no sense. Yeah, every time yuh go, a same result or same outcome. Yuh nuh feel like yuh waan stop now? Mek yuh nuh just yuh shop and done. Until yuh get pay. Owe people money, yuh know, and it's not even my fault. Just till yuh get one work, yuh pay it back. 'Cause it nuh mek no sense yuh go to him. If yuh go to him, it coming like a trust yuh a trust. Yuh just a come back in empty-handed with nothing. Come back in cross and agitated. That's all yuh gonna do. Him just cross mi spirit, fi true. Him just cross mi spirit. Alright, mi a go do dat, yuh know. Mi a go down to And yuh see if dem nuh waan trust yuh, yuh don't buy back from dem. Yuh tell dem seh yuh better yuh go down a supermarket weh yuh get it cheaper. 'Cause every time we go a shop, dem get di money, so one likkle time dem must can trust yuh. Mi nuh think dem have no excuse. Yeah, man. Mi a go today. Mi a go go today and trust her. Yeah. Alright. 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 Mi soon come. Yeah. Come on, we gonna mek yuh likkle porridge. Girl, what happen? So yuh waan skin out honey bun so? So yuh just tek breeze. Weh yuh gonna tek we seat? Yeah. More cool breeze, brother. We three we can sit down right here. So yeah, so we never did a complain. Oh. So wah gwaan? No, we go down yuh father shop and we nuh see yuh. So we come up here so. Girl, mi sometimes have to change di location. Yuh can't mek people too study yuh. Oh. And dat we a chat bout, a heat mek we reach right here. Same thing. Right here, so just cool and nice with di Oh, inna di house, hot. Brother, right now, mi nuh mind a pure rain fall. Brother, heat, heat, heat fi kill. Not even if fan nah blow nothing. If fan just a blow hot breeze, yuh know what? Yuh know what mi did a seh? We can go down a beach or something, but di sun hot, so we haffi go inna evening weh cool, 'cause dem a heat office, dem mad people. Very hot, man. And yuh know what mi did a seh too? We coulda go buy chapalling down a Chiney. And when we do dat deh, we just block it, lay it round with some block, and then we throw water in deh and go siddung in deh. Maybe dat right inna one cool place. Maybe. Session girl. Yeah, girl. Girl, yuh know how long mi a look fi yuh? A wah gwaan? Seh yuh shoulda left di bar early last night, girl. What happen? One whole heap a something happen, girl. Like? Bar nice, all floss and beauty. Girl, yuh coulda ring di bird. Grandma get 20 grand. What? From who? Popeye. Hey. Girl, don't shush mi. Mi a tell yuh seh mi get 20 grand from Popeye. Girl, mi a tell yuh shush. People, man pickney dem deh yah, so yuh a tell mi what mi a tell yuh shush. Grab her. Come. Come, we a go fi di money. No, yuh seh, wait, wait, wait. Mi seh shush up, yuh did deh, all up, yuh loud up. Wait, wait, mi back here, best stick up. Turn up, no, turn up. Where di money deh? Stop resist. Yuh seh money deh, yeah, nuh true? Yeah. Okay, so guess what? Yuh a go turn round and yuh a go go back weh yuh come from, and yuh a go bring it to yuh yard and give us dat 20 grand. So Popeye nah give yuh 20 grand much. Yuh go anyways, yeah. Come on, come on. Wah gwaan? Mi nuh waan tek on wah gwaan mi, yuh know. Mi nuh waan tek on wah gwaan mi, 'cause mi hear seh yuh give my friend 20 grand and a pay 5 5 grand, yuh a gi mi like mi a 5 grand girl. Weh yuh tek mi fah? A she tell yuh dat? Den a who fi tell mi? And yuh never once look pon mi and gi mi 20 grand, yuh gi mi 5 grand. Weh 5 grand can do? Come like It's a start. It's a start. So why yuh haffi gi she 20 grand fi start? Unu inna something? Mi just know her. Memba seh yuh introduce mi to yuh friend, yuh know. Mi just know her. And she look like, she look sorrowful. She want some tonic and she want some iron and some pills. She mad. Nuh come use dat deh style, eh. Nuh come use dat deh style. And mi like how she dress. She nuh dress like how yuh dress. How mi dress? Yuh dress like yuh attract a lot of man. Yeah, no, so nuh clothes mi wear, nuh clothes she wear. Yes, she wear tights, mi wear tights. Mi wear butterella, she wear butterella. Mi wear belly skin, she wear belly skin. A same clothes. Listen mi, it's when yuh dress. But a who wear it better? Yuh dress fi impress the world. Yuh don't dress fi attract man. Yuh come like honey. Bees a follow yuh. Zzz. Yeah. 'Cause mi sweet, it's dem supposed to follow mi. Who sweet? Have you looked into the mirror this morning? I always look in there. Okay, good. Yuh nuh crack? No, never. Okay, thank God. Every day, unu get up, unu go a rum bar, just to try to find a man. Mi see yuh left, mi hear seh yuh left last night early, yuh know, a matter of fact, yuh know. And mi glimpse yuh and mi duck inna di bush, yuh know. A who di bwoy yuh walk past with? I don't walk past with no bwoy. So don't tell a lie pon mi. Nuh yuh mi see arms up with di bwoy and yuh have di cigarette inna yuh hand, girl? Nuh yuh? Hmm? A wrong somebody, wrong somebody. Yuh must a mix mi up with somebody else, 'cause a never mi. A nuh yuh with di short braid? No. Unless a bonnet mi have on, bonnet. A nuh yuh with di short braid? A nuh yuh? God! A nuh yuh? No, this year, yes, this year come yuh suffer. Yuh can style mi. Oh, a yuh style, 'cause yuh gi my friend 20 and yuh come gi mi 5. Like, weh mi look like? Alright, mi a tell yuh di truth. Yuh know why mi gi her 20 grand? Because when mi see how di man a walk past, mi just seh, yuh know, when mi gi him That's a last night, and mi and yuh friend from long time. So mi seh, alright, when mi gi him friend 20 grand, that him friend can go boast pon her. Mek it hurt yuh, mi did a try hurt yuh feelings. And that mi did a try do, yuh know. A so mi hurt people feelings. Yuh can't hurt my feelings. That just a push mi weh fi go look somebody better. Nobody can better. I shell di bar every night. Every man in deh, yuh notice seh a mi buy dem liquor. One soon come, we a go do it better than yuh. And mi dem a go boast pon yuh. If one come deh and do better than mi, mi come back again and shell di whole entire bar and a left. Oh, so yes, a competition, a competition. I got money. And I have more. So yuh alone inna di world have money? My woman a send down money come from foreign to mi tomorrow. So mi a go floss again, show yuh. Mi hope she nuh fail yuh. Fail who? Mi hope she don't fail yuh, 'cause yuh a go, yuh know wah? Have a nice day. Yuh hear mi? Mi come go bout my business. Yuh lucky. Mi ever lucky. Mi a wait till yuh reach far, yuh know, 'cause mi and yuh nuh fi deh walk pon di same road. Yuh lucky. Yuh favour mosquito and time mosquito down inna people ears a zoom, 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 zoom. Hey! What, mommy? Which one a unu do di porridge? Girl, mi teach yuh fi cook right. Papa have mi shirt. Belly full, man. Mi have all 3 month belly. Wait, then a lady, Papa have mi shirt, no? Papa have her shirt. Papa have di shirt. It up. Yuh can cook. Yuh learn good. Yuh learn good. But guess what? What? A house wi continue hot. Mek wi walk every day. 'Cause yuh know why? Here, girl. We got 10 grand for y'all. Yes. And weh yuh get this, yeah? And guess what? Your shop bill, it's cleared. Yeah. The 10 grand is cleared. A prank this with di camera. No. A prank this. Weh yuh get this kind of money from? We go walk and we see a friend and we sit down with a friend. And one girl come there and talk seh we father give her 20 grand. Yeah. How much? And we go back fi 20 grand from di girl. Because our papa nah give we that, so we tek it, so she nuh deserve it neither. And boy, him gone shell bar last night. That's it. So yuh papa money this? Yeah. Yeah, that's why we take it. Why? Road suit unu, man. Road suit unu. Right, like we have to go every day. Why? And unu tek it and give mi. Yeah. Oh God, I cleared up. Mi have to thank you. Oh, God bless mi, Nina. Oh God, oh God, God bless. Yuh see, yuh see deh now, mi a warn him, yuh know, mi a tell him, yuh know, and treat unu like crap. And when unu likkle, and unu nuh have it. And yuh see what di Lord do? Yuh find yuh blessing and yuh come to mi with it. I thank unu, I thank unu. Yes. Wah unu want fi dinner? What unu want fi dinner? Because or is better than and. Oxtail? Yes. The same thing. Oxtail? Brown stew. Right. Mi a go do dat. And mi have the. All right. We are, mommy, mommy, we can't spend it after we. No, mi nah spend it off. Mi a go put up some, and mi a go invest some, and mi a go do shopping. Right. And mi have likkle change, so if unu want unu likkle things, unu likkle, the deodorant and everything, just shout mi, mi put it up. The only thing we want do, I want, what's up name? Toothpaste. Yeah, man, yeah, man. Mi seh mi a go do shopping. That's all. Oh, God. Yuh see? Hey, it go round one way or the other. Yeah. Long run, short catch. Yeah. Him give it to man, come straight back inna wi hand. Yes. All right. Mi gone a shop now. Yeah. All right. Blessing. I just was headed. We soon go over. All right. Walk and be careful. Yeah. Daddy, a di money mi come bout. Mi broke. And why yuh look so? Why yuh look so? Oh, wet up. Yeah, and sweaty. No, man, mi did a deal wid some work, yuh know. Yuh mother nuh send no money yet. Daddy, yuh bathe? Huh? Yeah, yuh bathe? When? Today yuh a talk? Yeah, yuh bathe today? No, mi nuh bathe today. When last yuh bathe, Daddy? Last night, yesterday evening. No wonder yuh still inna dirty clothes. Yuh couldn't take it off? Fi what? A my clothes. Anyways, mi want di money. Mi nuh have no money, yuh know, mi broke. And how yuh fi nuh have no money every time yuh deh a rum bar? Mi need di money. When mi go a rum bar, a fi mi friend dem buy rum gi mi. Mi nuh spend money. 'Cause mi nuh have it. Memba, yuh know, yuh mother deh a foreign a work out her backside, send money come yah fi fix up yuh house. And mi a store di money dem. Mi haffi store dem and put dem down till when di money reach 30 million, mi start work pon di house again, yuh see mi? Daddy, dat money deh nah reach 30 million, 'cause mommy send a money, a yuh dat a rum bar. Mi did tell yuh seh a nuh it mi a spend. A it yuh a spend, weh yuh get money from? Yuh all stop work. So weh yuh get money from fi survive? A mi friend dem buy di rum. And mi just deh deh a hold a vibes. You and your friend dem. All mi want is di money. Money. Yuh ever think fi go get a job? No. Mi nuh suppose to get a job, a dat yuh deh yah fa. Money. Yuh see all some a unu? Daddy, money! Some a unu is a backside hell of a thing. Eh? Bwoy, mi nuh know. Poor mi. Poor. A yuh mi a talk to. Weh yuh money deh? Mi seh mi nuh have no money. Mi broke. Cho Jesus. Mi cyaan. Weh mi fi get money from? Mi a work? Hi, Popeye. Mi cyaan believe seh. Wah gwaan? Mi cyaan believe seh di 20 grand weh yuh gi mi, yuh two pickney dem come tek it. Slimmers. Yo, yuh can chat, so yuh coulda call mi out this and explain. Excuse me, yuh know him? Yeah. A matter bout two pickney? Mi nuh know him. Yuh sure seh yuh deh a right house? Yes. Yuh sure seh yuh nuh senile? No, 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 Popeye, Popeye. How much Popeye deh? How much Popeye deh inna di world? 20 grand. How much Popeye inna di world? So yuh a gi mi 20 grand and yuh cyaan gi mi 3 grand? Mi gi yuh 20 grand? Yeah, at di bar. Look pon mi good. Mi look like a somebody go a bar? Oh. Look pon mi good. So dem a Chick-fil-A, yeah, yuh go a bar go dash money pon. Mi nuh dash no money pon cheese stick. Yuh nuh see seh a likkle pickney dis yah? Mi nuh ask di age. Mi nuh expect likkle pickney fi deh a bar. Hello. Yeah. Which two pickney yuh a talk bout, weh him have? Him have two pickney, two girl pickney come tek weh di money from mi. So yuh a idiot? Who a idiot? Yuh mek yuh pickney go tek weh money from yuh? Don't raise yuh voice offa mi. I know, no, do something bout dat. Do something bout dat. Do something bout dat. A matter of fact, come outta mi yard. Yuh cyaan run mi out. Yuh cyaan. So what somewhere? Eh? Come outta mi yard, gyal. Come outta mi yard. Come outta mi yard. Come outta mi yard. Touch mi. A weh yuh go deh fi touch yuh? Come outta mi yard. Just mind yuh bucket. Come outta mi yard. Touch mi. Mek sure I tell yuh dat. Dis a dinosaur body gyal yah. Dinosaur body gyal. Yuh see yuh improper fraction. And what the word deh? Move, move, move. Yuh look like him sound more educational more than yuh. Weh him call di word? Improper fraction. What dat mean? What the hell yuh ask mi? Put down di ranking bucket. A really dat di only gyal wid? Yeah, yes. Gi mi dis. Anyway, nuh follow her. Mi nuh know her. Mi nuh know her. Mi nuh know her. Mi nuh have no other pickney. Mi nuh know her. Don't worry yourself. A yuh alone. Don't worry yourself. A yuh alone. But a gyal fool yuh. Alright. Watch mi and dem two pickney deh. Yes. Yes, mama. Yes, long time mi nuh see unu. Yes, a from unu mama yard mi a come, yuh know. Hey, come on, eh. Go on. We surely get it up deh. Come. Listen mi. Yeah. Why unu go to di girl go tek one 20 grand from her? Why yuh give her 20 grand and nah give we nothing? Every day mi give unu mother 40 grand and 50 grand. Yuh too lie, yuh. Who lie? A dat's why hard life a tek yuh so. Who lie? Yuh. Yuh lie. Yuh lie. Mi give unu mother money. No. So yuh have evidence? And she waan buy unu dat. Maybe she a save di money fi run weh. But mi give unu mother 40 and 50 grand a daytime. Every day unu see unu mother lef yard, a mi she come to. And I give her money. Yo, yuh know wah we know seh, no, yuh know wah we know seh a lie yuh a tell? Yuh see, 'cause most a di time when our mother lef di yard, we deh back a her a go to work wid her. So we know seh she don't come to yuh. Yuh too lie. So yuh nuh believe mi? We nuh believe yuh. Yuh own father nuh believe. We nuh, we nuh believe yuh. Weh day fi mi birthday, weh yuh buy mi? Sweetie, I told Okay, so shut up. Yuh buy mi one drinks. Then no, so no. If yuh, look here, yuh see, look here. Sir, yuh didn't even mi pupa, sir, Mister. Oh, weh last name again? Henry. Yes, Henry. Mi deh, yeah, mi pupa, mi didn't even have yuh last name. Look here, yuh see, sir, yuh know if yuh know wah good fi yuh, yuh tek these long legs of yours and yuh go turn yuh body so yuh stretch dem di other way like this and yuh continue to walk. A so unu hold unu father. So, because guess what? Treat we good. Yours not a father, yours a sperms donor. Yuh didn't even donate yuh sperm. Di only thing weh yuh do a let it out, 'cause yuh give yuh sperm to everybody. Yuh come like yuh a walk and a sponsor free sperm. That's all yuh walk and do. And mi shoulda be di father of di year, di father of di year, because Yes, father of di year. Di father who, weh yuh seh now? Weh yuh seh? Don't give this child no money. Yuh never yet buy mi a clothes weh deh pon mi back. Every day, yuh a father of di year for father of di rum bar. That's all yuh do. Yuh think seh we nuh know? Every day yuh reach a rum bar, yuh tell unu seh mi go a rum bar. Look here, nobody nuh fi tell. It's stink a road. Every walk yuh walk. That's why we tek di money from di gyal weh yuh give. Okay. And yuh see, if yuh feel like seh yuh bad enough fi do something bout it, yuh see, yuh come back, yuh hear? Yeah, yeah, yeah. If yuh bad enough, yuh come back. Yuh see, unu come like unu mama. Unu and unu mama a di same thing. A she raise we. Weh yuh did expect? Unu love money. Look how unu dress pon di road. Look how unu. Look how yuh dress. Yuh look like yuh a suffer. Yuh look like seh yuh a suffer. Rum a suck yuh out. Yuh seh yuh have money and yet yuh still look so broke, pauperized, poor and tarnished. Look here, yuh conscience a bite yuh. Go church, look here. Go church. No, no. Go church and repent. Give yuh life to God. Yeah, mi, right now mi feel like seh not even God can save yuh, yuh know. 'Cause look here, yuh know, yuh know, spin yuh roll and go back up di road. Yuh know weh yuh fi do? Yuh see when yuh go a yuh yard, yuh go go pon yuh knees and yuh go repent fi over 1 hour. Reflect pon yuh life, give yuh life to Jesus. And Jesus alone can help yuh. Yuh see, if Jesus can't help yuh, yuh go and then, mi nuh know weh yuh go do, yuh go baptize. Yuh go find di river a Jordan weh God baptize and yuh wash weh every sin weh yuh have. 'Cause di devil a fool yuh, yuh hear? Di devil all wah gwaan, yuh know. All wah gwaan wah. Di devil just a tell mi fi just give yuh a hand back, yuh know, man. Yuh nuh give mi it. Give mi it, no? Hand back. Give mi it, no? I hit, give dem hand back. No, I hit I only something weh yuh can. A unu mama, a unu mama push mi out, yuh know. Unu mama tek in two man pon mi, yuh know. Oh, so yuh feel like if yuh didn't do yuh job properly, yuh never feel like seh yuh woulda still have yuh role. I don't wrong her. Yuh see if a did mi and mi mama, mi woulda lef and gone long time too. Mi woulda run yuh. Tek yuh finger out front a mi face before mi spit pon it. Unu gwaan be di two baddest set a pickney dem inna di area. Watch. Look here. Unu half bad get. And yuh know weh mi woulda seh? No, yuh know weh mi woulda seh? A mi pupa example mi a follow. Yeah. That's weh mi woulda seh. Yuh soon start to walk and stagger. Yeah. Hey, we a go see yuh now later. Rum place. Rum place. Rum place. Mi nah argue wid unu. Rum place. Mi nah argue wid unu. Look here. Yuh rum place and go along and yuh gone. Yuh spin a rolling. We were walking so peacefully. Any day, any day unu see mi and mi people dem a par and unu disturb dem again, mek dem ever come back to mi seh unu trouble dem again. Anyhow yuh give dem no more money. Yuh see next time give dem 50 grand, yeah? Give dem 50 grand and see mi nuh tek dat bad 50 grand deh. A true she use di rest and do weh she want. No, I would use it go clear bill. So a whole 20 grand unu tek from her? Everything, every red cent. Oh, no, left nothing. Dollar again. Not even a dollar. Yuh see, go up deh right now and give him at least 5 grand more, see mi nuh follow back and tek back di 5 grand deh. Nuh worry nuh head, yuh know. Wi nah worry. Wah wi a worry fah? Wi been a survive a couple great years without yuh. Wi will continue to survive. Unu go dead fi hungry one day, yuh know. Wi nah, look here. God, send it back to di sender, God. Send it back to di sender. God, mek it bounce offa mi. I only hope dat 20 grand deh starve unu. Oh, is starve wi alright. Drop offa shape one day. No, him drop offa shape already. Yuh nuh see look like him a suffer. Look here, wi nuh fraid a yuh, 'cause yuh didn't even do wi nothing. Wah yuh do fi wi? Wah yuh only, wah yuh can do? Yeah, hot knife and knock yuh. Look pon yuh. Dis a shirt yuh used to tight pon yuh. Look deh now, wi suck off. See dem haffi deh have on two shirt. Yuh didn't even beard. Mi can tell yuh frowsy. Mek yuh da smell yuh see a yuh from up deh so yuh frowsy. Yuh see di time when yuh deh down yah argue wid wi a use money a rum bar, go buy yuh soap. Alright, no. Go buy yuh roll-on, go buy yuh cologne. Yeah, nuh talk again. Eh, but mi nuh know weh man come bother wi peace. Kiss mi teeth. Yes, yes, man. A down a yuh yard mi a come, yuh know. A down a fi yuh yard mi a come. Yuh a come give yuh pickney dem money. Come, dat yuh a come down fah. A di 20 grand mi a come fah weh dem tek from di likkle girl. Di 20 grand. Yuh a laugh. Oi, mi belly, so a true. True. Yuh a give likkle girl money. Yuh a buy front, yuh a give likkle girl money. Yuh see mi a buy front. Weh yuh a give likkle girl money fah, yuh daughter? A di daughter mi nuh know. No! Oh, so yuh just a give money so? Mi just a help out a friend and mi nuh like dat. Eh? Mi give di girl 20 grand and yuh two gyal dem style di likkle girl. My two girl, and a mi and yuh mek dem. Yuh never go hoo when yuh mek dem. No, mi never mek no sound. Mi did just silent. Okay, yuh short memory. No, mi nuh like dat, man. Yuh rum give yuh short memory. Mi nuh like dat. Eh? And yuh fi tap, yuh fi train dem di best way. Oh, hush. And don't tell dem, oh, mi nah tek care a dem. Mi give one likkle 1 and 2,000, yuh know, mi fi dem. Which part she give yuh? Which that from what not? When is Kayla birthday? A bag a icy mint she bring fi her. When a Titi birthday, eh? Eh? Juice, juice. Look into it. Come on, man. Look into yourself, Papa. Really. I'm the father of the year. Yuh a go give young gyal, true dem have long pretty hair and brown. Yuh a go give dem 20 grand, Papa. And yuh two pickney dem at least splashers. Chump change, and yuh give yuh two children haffi eat splashers and thank God fi steppers. Eh? Eh? Nothing nuh wrong with tin mackerel. So tell mi something. Weh yuh other pickney weh mi know bout get? A dem a get di steak and wi a get di mackerel. No, listen mi. Well, yuh nah understand. I'm a man. And when yuh put mi out, weh yuh expect seh mi nuh must get one another pickney? Yuh choose man over mi. Hey, hey! Eh? Mi understand seh yuh other pickney is in between our two daughter age, so nuh bodda go deh. Mi put yuh out when mi find out. Nuh bodda try blame mi seh yuh go drop and put it inna her. Because yuh used to come in late and mi never like it. So mi just go out deh go, mi never plan to get another youth, yuh know. Between mi and yuh, a buss di condom buss, aye. It buss. And mi couldn't do nothing bout it. Mi give her money fi dash it away and she carry it. But it's a good thing seh she neva dash it away because a fi her money mi a live off a right now. Eh? Yuh can't mind mi, and yuh want mi fi stay wid yuh. Yuh can't mind mi. Mi nuh want yuh. Mi want yuh mind yuh pickney dem. Mi cannot do that. Mi nuh want yuh. I cannot use. Yuh is a ex fi a reason. Mi nuh tek back ex. Mi nuh name dat. How yuh call ex? Ex, yuh a ex man. I'm still a part of your life. No, mi and yuh share children. We is what? Co-parenting. No. We are co-parenting. Any man deh wid and get a baby mother, even if dem left 20 years from now, dem can go back a dat same spot. Try. Dem still have lock and key fi deh. So mi nuh know yet. Mi lock fi mi and mek it swallow di padlock. Mi waan see how yuh a go hold mi down now. Mi not likkle 20-year-old girl, foo-foo girl no more, yuh know. Mi a big woman now. Try dat crap wid mi again. Listen mi, yuh coulda even withered up and mi come deh, yuh still a gi mi it. 'Cause mi a yuh baby father. That's all. Yuh see, when dem reach 18, mi nuh haffi deal wid yuh again. Yuh deal wid yuh daughter dem and mi deal wid my lovely children. Well, try know seh yuh salt, 'cause di money done. Mi tell yuh dis. Mi waan yuh warn dem, yuh know. 'Cause dem nuh know who dem a ramp wid, yuh know. Mi will wipe dem out a mi will. What kinda will yuh have? Yuh nuh know what kind of icy mint, Will. Icy mint, Will. Which icy mint? And juice, Will. Yuh think seh if yuh pickney dem a go miss dat? Shut yuh mouth, mek mi tell yuh something. I have a big property weh mi buy, and I have a mansion weh mi a build. Soon done. Mi tell yuh dat. I, and then weh mi live, and maybe when yuh come a mi yard, it's a my yard dat. When mi and mi woman a build together. Yuh mean yuh woman a build? Yuh mean yuh woman a build and yuh a catch? It nuh matter. Oh, mi still have, yuh woman a build and yuh a catch. Mi nuh know, mi nuh Mi still have mi mansion up di road weh a build though. Dat she a build. And mi buy a nice, lovely property. And mi have how much money inna bank. But yet she a give yuh two pickney splashers. All right. Yuh know what? Dem fi learn fi eat dat. Yuh fi scratch fi yuh 20 grand, eh? Oh. Go scratch fi yuh 20 grand, yuh salt, yes, sir. Oh. All right. A so yuh come down. Gwaan, gwaan, yeah? Soon get weh yuh a look for. Matter of fact, mi come go down di road. Bwoy, I tired. Mi seh, Ali, him man just, him man mek mi tek di whole a mi strength. Go disturb mi peace. Hey, a my turn fi gi unu joke now. Yeah, what yuh joke have, mommy? Mek mi catch likkle fun. Catch him. Hoi! Mi coming down di road and mi see a sperm donor, but seh him want. We did know seh him a come fi yuh. Yeah, we see him. But we hunger him. Proper way. Too right, too right. But come grow unu proper and how unu rob di girl and tek 20,000. We never rob no soul. We should, him we shoulda rob. Of course. We shoulda stick him up. Of course. But hi, tell mi something. Unu, him talk to unu more than him talk to mi. 'Cause when mi and him talk, we just shout and argue. Yeah. Unu know seh unu father have mansion a build? No, mi didn't. Oh, no. Hey! Him a cuss mi down, seh mi cyaan provide and him a di baby mother and him a build mansion and dem already have a mansion and dem a build another one. Unu know bout dat? Unu know, so unu fi get more money then. 'Cause if him a get, mi nuh business wid him, yuh know. Hey, tek di joke. Mi name baby mother. Yeah. So, anybody name baby mother, it could be 10, 20 years later. If him waan go deh, mi must open up to him. Tell him seh shop lock. A shop lock. Mi a swallow key in front a him. Yeah, tell him seh shop lock. 10 today. But all mi know, unu go talk to unu deadbeat pupa and find out seh if him really have mansion or not. Correction, sperm donor. 'Cause if him have mansion a build, try know seh a nuh just him mother out a yard dat him a go give dat to, yuh know. No. Him have di two a unu fi look after too. So better share it. Exactly. So go find out di information and find out if mansion a build, 'cause if mansion a build, it haffi build fi unu as well. Right. Oh. When dat build, we control dat. Of course. No, when I put it so Him haffi go build, him haffi go build more than one. Him build one fi him out a street dat, him haffi go build one fi unu too. Right. 'Cause what is good for the geese is good for the gander. Yes. Right. Mi a go sort out food, 'cause him a raise my pressure. Yeah. All right. Mi love unu, yuh hear? Yeah, we love you. Shan girl, wah gwaan? Mi deh yah so, chill out, girl. Something. Mi deh yah. Girl, yuh know seh girl dem tek a money. Yuh seh a idiot. All mi a show yuh sign and a seh, him and dem pickney deh right side a mi, yuh did deh a chat off him mouth bout 20 grand. Yuh know seh him, dem pickney deh tell mi seh him nuh feed dem? A lie yuh a tell. Dem tell mi seh him man nuh feed dem none 'tall. And mi a seh da man deh weh love come a bar come braaf. Nuh feed him own a pickney dem. Yeah. 'Cause one time mi confront him, yuh know, and him a tell mi seh a lie dem a tell, 'cause a pay oxtail and dis and dat him give dem. Mi a seh a lie yuh a tell. 'Cause di pickney dem tell mi seh yuh don't give dem nothing fi eat. Mi seh, man wicked and lie, and then him all a give yuh 20 grand. And mi a yuh friend. A look him a look yuh. Yeah. Mi know a look him a come tell mi lie, but a true yuh look maga, yuh look like yuh thief dem nah feed. Mi seh, stop tell lie. A lie him a tell. Mi know a lie. He never tell mi dat when him a give mi money though. Anyways, yuh good though. Yeah, girl, mi just deh yah a gwaan easy back. No, sir, so yuh go a bar ever since when di accident happen? No, girl. Mi nuh go down deh either, girl, 'cause mi cyaan bother. So yuh a deh pon? Just a chill time, hot and bored. Mi nuh even know weh mi a go do. All mi phone a dead. Yuh nuh see mi, mi nuh even have mi phone right now. True. So mi deh yah steady way. So yuh good though? Yeah, girl, mi good. Ah, yeah, so yuh a go? So. Alright, later. Yuh a come? No, mi a go down deh so, girl. Yuh love Fred too much, yuh know. Come here, girl, and stop here so mi a buy yuh a juice. Alright. Oh, God have mercy. Mi so glad yuh come back. A tired. Mi feel like a time fi mi tell Mummy. Tell Mummy wah? Bout di two pickney dem weh yuh have, 'cause I go pon di road fi go look fi dem and mi nuh see dem, yuh know. Oh. Oh, yuh go look fi somebody weh yuh never see in person? Hmm? From dem dat ugly like a yuh. Well, maybe. Listen, mek mi tell yuh something. Your mummy done know seh mi have two pickney already, yuh know. So it nuh mek no sense yuh walk a And yuh a give dem 20,000? Who? And mi want some a yuh green something. So nuh bodda suck it off. So yuh know so much? Mm-hmm. Yuh see, yuh see, yuh see, you and your mother is the same. Unu nuh know no difference. Unu love money. Unu love watch people. Unu love determine people life. See, mi cyaan go work sake a yuh mama. Daddy, mi tell yuh dis, yuh see, sometime a true yuh a mi father, mek mi nuh box yuh inna yuh face. 'Cause yuh mek dis likkle mawga body gyal come inna mi, come call mi improper fraction. Him never seh improper fraction, him seh infract. Yuh do a improper fraction, mi memba, 'cause a mi she call so. And him di likkle mawga gyal deh yuh a go gi money. Then nothing nuh wrong fi help out di needy. She look like she need it. She born mawga, she gwaan die mawga. And dat wi do, yuh see, unu young gyal, unu nuh use dis yah, unu nuh use yah so. Unu mek down deh so and yah so think fi unu self. Yuh nuh use yah so, yuh mek up deh so and down deh so think fi yuhself. A threaten, a threaten. Mi nah threaten yuh, mi nuh fraid a yuh. Yuh a mi pa, but mi don't fraid a yuh. Your mother might send money fi build dis, yuh know, but I can put out your cloth. And yuh see di night when yuh got di rum bar and yuh lost di key, please to find it back. Mi need fi can walk through mi front door and go in. Mi nuh fi deh walk through di side. Find back di key. And it unfair too, fi seh a my baby mother house and yuh put mi inna back room. So weh yuh think yuh a go sleep? Di front room. Yuh nuh value front room section, mi dear. Tan a back. Eh? A back door appearance yuh have. Stay round there so. Eh? Mi have front door appearance and mi tan a front. Yuh ever look into di mirror? Are you looking at the mirror right now? Wah yuh a try seh? Any if mi ugly, yuh uglier. A yuh mi get mi genes dem from. Yuh know, mi nah go argue wid yuh today. Mek it be di last. A di money mi want. A matter of fact, a nuh 20 mi want, 40 mi want. Mek it be di last time yuh open up yuh mouth offa mi. Alright. Mi don't fraid a yuh. Memba seh mi warn yuh, yuh know. Mi nuh fraid a yuh. Yuh need fi go over Panama, go visit di family member dem over pon di island. 'Cause I don't fraid a yuh. Dirty gyal, yuh bright, yuh fat. Alright, yuh must come back yah. Bwoy. Dis a di coolest room inna di house, yuh nuh realize? Yeah. So mek everybody in yah. Oh God. Unu good? Yeah. We just deh yah. Yeah, we just existing. I wanna ask yuh something. When yuh seh Daddy have land and everything, a true? One thing mi know wid your sperm donor, yuh know. Him love him rum, him love him woman dem, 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 dem. But him might lie to outa street weh him give unu, but him nuh lie weh him have. And him tell mi seh him have mansion already, and next mansion a build. Mansion nuh house, get it right. Mansion a nuh house. Oh. Mansion a palace. While we a live pon splash. And we live inna dis a tabernacle. And him live inna mansion. And grateful for steppers. We grateful for di tabernacle stills. Yeah. But him better know seh when dat build, him nah lef we out. A wicked man dat. Wicked, wicked man. But today for him, tomorrow for unu, my girls. Right, right. Right. God will make a way. Yeah, man. Yes. But either way, so that's just what I wanted to know. That's all. If yuh know what yuh have, if yuh entitled to. Yeah. When I hear di phone, mi a come. Alright. Girl, we haffi go rob him, yuh know. We nah rob him. We're just gonna take what is ours. Alright. Too. So when we a do it? No, no, no. Just chill now, yeah. Good things take time. Alright then. And bye now. Yeah. Yeah. Girl, come go link Popeye fi yuh money, yuh know. Before yuh go link Popeye, mi waan know how yuh get fi get di 20,000 dollar. Girl, a sweetheart mi sweetheart him. But yuh see di best way how yuh can get more money, girl, is when him drunk. Yuh know seh yuh love him rum and everything. A true. So when him drunk, yuh can just seh, trick him up and him gi yuh more money. So a 30,000. A pure 5 grand him gi mi. Mi haffi class him up, girl. Wah yuh think, mi a 5 grand gyal? A mi seh yuh nah feed him pickney dem. A dat so mi hear. One time mi ketch dem inna pon di road, dem see mi, yuh know. Yeah. And mi a tell dem how him love drink and everything. A seh somebody, mi go down inna yard and mi a tell him how him two daughter dem tek di money from mi. And when I, mi nuh know if a him daughter, but mi see a girl deh dem. And she deh a chat, a chat, a chat off her mouth bout dinosaur body, this and that. She Dem nuh class her up. Mi class up di girl, yuh see. Dem, all dem nuh know what dem know. Mi nuh know what dem. 'Cause him not even a feed dem and dem a hype up dem likkle body. A true. And him Weh yuh seh, yuh a go link him? Yeah. Alright, gwaan and come, mi deh yah still. Alright, yeah. Yes, God. Popeye, wah gwaan? A wah yuh a do? I just come check yuh, nuh? Wah yuh a check mi fah? No, mi just a check yuh fi yuh money. So. Mi gi yuh 20 grand, Yeah. Right? And yuh mek my likkle two jing bang dem tek it weh from yuh. Yuh nuh respect mi if yuh mek dem tek it from yuh. Seh daughter dem. Yeah, a mi daughter dem, but dem gwaan like seh mi nah mind dem. And mi gi dem 10 and 20 grand a day and weekly. Fi show yuh how dem wicked. True, true. But yeah, I gwaan gi yuh di 200 dollar mi have now. Yes. Yuh hear? Yes. And yuh tek it and fix up yuhself. Buy some iron. Oh. Give me, My girl. Girl, give me the money. Thank you. A yuh money? Gwaan. A my pupa so fi mi own. Go. Girl, yuh better run, yuh know. Yuh father just a tell mi how much money him give mi, yuh know. Yuh hear mi seh fi run? Yuh father just tell mi how much. Sis, grab di gyal by him head. Gwaan. Jag him gwaan. Gwaan. Yeah, gwaan. Him cyaan do nothing. Gwaan, gwaan. Gwaan. Yuh see dat a wid yuh now, yuh know, mi pupa. Dat a wid yuh. Every fig and fire and every shit and shite and everything weh deh a road, yuh tek up yuh money gi except for yuh kids, right? Well, so yuh see this now? This a go over and this gonna do me, my mother and my sister very well. Why di two a unu think fi come attack mi and fight mi over my money? Eh? I didn't even touch yuh. Where yuh come from? What, look weh yuh deh pon di road, yuh know. It's alright. Belly skin. Look weh yuh deh pon di road, yuh know. Teary, teary, holy, holy. Eh? Homeless. Yuh pop down, yuh homeless. Look here. She seh yuh homeless. A unu mek mi homeless, yuh know. No, yuh nuh mind. Yuh never mind weh yuh gi wi nothing and yuh mek yuhself homeless. A bad blessing a follow yuh. Yeah, a bad blessing a follow yuh. Yes, if yuh did a mind yuh pickney and tek care a yuh pickney, God wouldn't mek yuh tan so. But a dat mi mama a walk and a chat seh mi nah mind. I know weh mi nah walk and chat seh mi see it fi yuhself. Okay. How much day a week unu go a school? Thanks to our mother, we go di 5 days. Yuh see, if a did yuh we a depend pon, we wouldn't reach a school none tall. Yeah? Listen mi, come yah so, mi waan talk to unu. Come yah so. Sure, let us Come right yah so, mek mi chat to unu. Listen mi now. What happen? A unu listen mi clearly. Yuh see two a unu? Yuh see when unu see mi pon road wid mi gyal dem? See mi or nuh see mi? Wi haffi see yuh 'cause yuh a wi pa. No, wi nuh haffi see him, yuh know, but look here, lock yuh face. Yuh see, anytime wi see him, or anytime him a go give money, or anytime wi know him got money, that's the only time wi see him. Okay, but yuh see, other than that, if yuh see wi pon di left, yuh tek it pon di right. If yuh see wi pon di right, yuh tek it pon di left. But anytime wi see yuh a gi gyal money, avoid wi like a plague. Avoid wi like one horse wid a bullfrog weh yuh afraid a, yuh hear? So? So what? Unu muma send unu pon road fi attack mi? Oh no, our muma didn't send us. Wi mother know seh wi tek daily walks. So unu a bulldog? Yes. No, mi a pit bull and duppy conqueror. So unu come fi attack mi? Yes. No, sir. Over mi own money. Yes. So unu bad mind and grudge mi. Wi nuh bad mind. Wi a tek what. And mi cyaan live. Mi have mi mansion a build and mi have another mansion and mi have mi property. Unu grudge mi fi it. No. Unu. No. No, no, listen. Unu is a Yeah. Old Delilah. Yeah. Continue, yuh nuh done yet. Yuh run out. Unu look rich. Yeah. Likkle Jezebel, concubine. Listen, look come here. Mi tell, mek wi gwaan, mek wi beat. Gwaan. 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 Yeah. Think I'm afraid. Yuh grab his stone, sis. Lick him. Lick him. Bright. Yuh shoulda run. Yuh shoulda move. My mother. What happen? Nothing. You will never guess what happened today. Lord, weh yuh a grow to? And mi a look up and is giant. What happen? You woulda never guess what happened. What happen? Unu win the lotto? No, we Yeah, well, yeah, partially, partially. So with the same girl weh him give money the last time. 20 grand, we seh him a give him $200 US. Hey! Hey! So yuh mek yuh papa walk off with dat the money if him give gyal 200? Miss Mother, Miss Mother, you should know better. You know that your girl. We nah mek him run off with it. It's not gonna happen. Woo! See the one too. Just grab it out her hand so. And guess what? No, guess what? We beat the papa too. Yes. You never. He deserve it. Yes. But he come a grab out and a lick. Who pickney? Yes. Too right. If it true enough, him nuh grow, no. Him forget. Him feel like him have dem rights deh. Oh God, could this? Yes. And a real too. What? Yes, real. Hey! What unu want? Unu haffi go bigger than oxtail tonight. Unu haffi go bigger and better than oxtail tonight. Yes, yes. Weh yuh waan go? Fi unu treat, yuh know. Fi unu treat. Mi just a come with unu, but fi unu treat, unu work hard fi this. Mi a go eat till my heart content. Yes, all dessert and everything too. Everything. And the Sunday and Monday and everything. Right. Wah! A so unu, but mi nah seh nobody, no. A so unu tek, and unu deserve 50 million more than this. Right. Eh? How big unu be? And a just this we fi give thanks for. It start. It nuh finish yet. Yeah. Unu beat sense into him. Huh? Unu beat sense into him. Mi feel so. Maybe, maybe not. Cause mi tek up one big log weh did deh. And mi did a, No, yuh nuh fi kill him, baby. No, mi nah kill him. Mi done lick him fi him feel it, but him run, him fast. Yes. Mi feel like him coulda join Olympics or something. Yeah. Mi feel seh if him did tek up that as profession, him woulda faster than Bolt. Mi just see, him gone. Probably if him did run more when him inna high school, him woulda fast. Aye. But mi still throw a couple lick pon him, yuh know. Cause mi did a mek him one try lick mi. Mi and him, Mi nuh wrong yuh, mi nuh wrong yuh. The girl send him down the road. Right. She likkle and prime. Enough. Right. My papa did ever give mi so much money. Aye, and when we was her age. We even get $50 US. Well, unu get $100 US each. Weh, mi proud a unu. We a go, since yuh seh we a go go out, go eat, cause is, unu is him pickney, yuh know. Mi and him long lef. Oh. Mi and him nuh have nothing fi deal with. So anything yuh see mi collect, a fi unu. Yeah. Cause mi and him nuh response no more. So, mi haffi go ask unu, can I, as your mother, come to dinner with you two lovely girls? No, mi feel like mi woulda get next beating. Yuh must come. No, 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 no. Yuh forget seh mi a nuh yuh father. Mi know, but yuh deserve one. Yuh must come. Oh, what type of question dem deh? Oh, God, mi love yuh, yuh know. Oh, God. Yes, mi baby, yes. Yes, mi baby, yes. Mi tell yuh seh the bigger the test, the bigger the blessing. Cause, boy. Jesus, so weh yuh a go like a mad woman so? Yuh see how him buy food, girl? A who buy food? A who buy? Yeah. Eh? Yeah. So when we come to short, no one girl or man. Yeah. Yuh better spend pon mi so. Eh? And girl have mi feed now. Cause yuh tek good care a mi. If yuh want good, good man, if yuh want man tek care a wife, nuh look like mi. Mi never know, mi dear. People have up man, have up girl fi man inna 2025. Yuh never know. No, sir. Still go on. Well, dem life bitter and sad. So we nah deal with. No, we and mother just a walk. Yeah. Okay, so how life? Hi, ma'am. Hello. A we father friend. Oh, okay. Okay. Him a good, good friend, man. We always sit down under chair. Yuh know? Girl, yuh talk up so dem people dem a tek on mi $200. Mommy, other likkle kid here. And she did get the 20 and the two. Okay. So yuh a Popeye thing eating, Bobby? Mi a Popeye though, dem is. Let me ask you a question, little girl. How old you be? 58. Him a go jail today. 15? So yuh nuh even reach legal age yet, likkle girl, and yuh a tek money from big man. Yuh nuh shame. At school. A what kinda school him a help yuh towards? Yuh nuh shame, likkle girl. Oh God, likkle girl, and yuh look how yuh tiny a likkle bit. And a sell to big man. Mi, mi, oh, mommy, we don't judge, we don't judge. Listen, mi disrespect yuh, yuh hear seh Anyways, guys, mi a come go bout mi business. Bye. Yeah, gwaan bout yuh business. Yeah. Yeah, girl. No, yuh just tek up yuh book, likkle girl. But yuh a talk bout mi a sell it out. A look here, stop tek. Yeah. Yeah. No, no deh pon him. Please go to school and study. Low big man money alone. Yeah. Yes, if yuh don't have no money, yuh go work for it. Yeah. Your parents, listen me, yeah? I see Papa, and Papa seh him a help mi towards school. And him a help Just so? Oh, just what so? Who to tell if a nuh groom him a groom yuh? Him a help yuh towards school, but yuh nuh look into it. Him a help yuh towards school. What him a get from this? Mi nuh know. Exactly. Okay. Exactly the point. But yuh fi look into things, likkle girl. Don't just tek people at dem words. Yuh see people face, yuh nuh see dem heart. Yeah, oh yeah, God, yeah, look how yuh likkle bit. Go home and tek up yuh book here. Yeah, gwaan go study. Yeah. And put down man. Put down Papa, him a nuh good man. Yeah, and don't mek mi hear yuh talk bout get back no more money a rum bar. 'Cause see him two children here. Him have dem to look after. Oh God. And more. And more. Girl, girl, girl. Yuh know seh yuh a one dirty gyal? Weh do a? Fi yuh help mi beat di gyal dem. Wait, so yuh a go tell mi seh yuh see three Hulk and mi likkle midget, maaga stick, broomstick, yeah, yuh want mi beat dem? Yuh seh, Maaga? Yeah, girl, a true. Come like yuh want dem broke we inna two. Worse, mi have somebody weh a pree mi over man already, weh waan bassa mi, yuh know. Mi nuh have time fi dis right now, girl. So either yuh go yuh yard and leave di people dem alone. Mi a go a my yard, mi nuh know bout yuh. Yuh seh mi a yuh friend. Mi nah mek nobody bother mi. Yuh seh mi done maaga already. Dem gully tek mi and sweep yuh weh. Dem gully hold mi like, yuh know when people a sweep, dem gully hold mi like a broom and just bat yuh weh. Yuh know seh mi maaga. So weh yuh a go now? Mi yard. Yuh nah go yard? Mm-hmm, yeah, mi. Oh, think yuh waan see a fight dem, dem woulda batter yuh, yuh see. Ha! Woy! What a bam bam enjoyment, full enjoyment we had. Oh God. Mi seh, a tired. Mm-hmm. Mi see how unu broke weh and dance last night. Hey, likkle bit of time we get to enjoy ourselves. Yes. Yeah, once in a while. Yes. And a nuh so it fi go. So from now on, we'll put it out there to the universe, to God seh more than once in a while. We want this regular. Nuh true, bigger and better. Right. Because you can wake up and pick and choose what breakfast you want. Mm-hmm, a so it fi go. A so it fi go. So, Mommy, mi have something fi ask yuh. Mm-hmm. A seh wi fi right or wi wrong? Mm-hmm. Mm-hmm. We come from di road today. We go get some paper and some print, but all we want under di signature. A seh, yuh know what we a go do? That's when we get him signature, him assets, him mansion and something, yeah, a go transfer over to we. Yeah. So yuh know what? We nah go take it. We just a go, weh seh now? We just a go and teach him one lesson. So if him want nothing, him haffi run come back to we, so we treat him how him did treat we. Yes. Yeah. Mi confused. Mi confused. What kind of paper that? So scam, unu a go scam him? We nah scam him. 'Cause mi nuh want nothing to do, we nuh want it. We just a teach him a lesson. Mm-hmm. We go to school fi a reason. We never go deh fi look pretty or ugly or nothing. We go deh fi learn, and we learn. And we learn. We learn something in class. Yeah. So unu a go mek him sign it, and it a go sign over to unu? Mm-hmm. Mm-hmm. That's all. All we want is just him signature. Just him signature. Everything automatically belong to we. So we nah go take it for wiself. We just a go take it and teach him. We just a go lock it down till him want something, him haffi come to we for it. For real? Yes. And unu print it already? Yes. Wow, we just want him signature. So how unu a go get him signature? Oh, don't worry. We must go out a road and find some something or some idea and get dem fi ask dem fi sign it. Dem seh some community something weh dem a go round and a tek, or maybe census or data or something. Or school something. We can tell Or we wiself can go to him, yuh know, and tell him seh his school want him signature. or something, 'cause him a get best father award and everything. Yes. And the fool will believe it, trick him up, make him believe it. The fool, the idiot will believe that. Yeah, and him nah do nothing fi we, but yet him a best father. You know when the best time fi catch him? When him drunk. When, no, 'cause you nah go get no sense out. Aye. When him just start drink, when him have about two, three drink and start feel hotter, start feel nice, that's the best time. Nuh wait till him too drunk. Him nah go make no sense. Alright. And that's enough So you see what we a go do now? We a go go fi the documents out of the drawer and we a go meet it. We a go find mi out. Well, unu only taking what unu entitled to. If unu did look after unu in the first place, you wouldn't be thinking like that. Right. So we a go teach dem a lesson, a very valuable one. But remind mi one thing. One thing mi a beg unu. Don't make mi cross unu. Hear? Mi nuh waan get pon unu wrong side. Yeah. Alright. Good, good mother. You're learning. Why? Oh boy, yo! Last night when hot, you see fi yuh likkle MAGA friend? You know, since you can't see him from there. Yeah, long time mi nuh see her. That drunk! Tell the likkle gyal seh, "Yo, don't drink no rum. Stick to your education," and the gyal do it behind the back and go drink rum. So now hold on down a bar. You know that I don't come a bar. You couldn't tell mi seh she bad. I see her go home with Rasta. I did tell you. I never know seh that likkle pickney was not a virgin. Mi tell you seh I stop spend my money pon him, you know. I stop spend my money pon him 'cause mi think seh what, a 10? 20 and 30,000. And dem money deh mi give, 'cause mi is a man, mi love spend money pon girl. Mi love take care of people. And that mi do. I did one. Mi when mi a spend money, mi spend money big. And you can't give mi money big. So a this a gyal ya weh tek mi friend man. You see this a girl ya? Mi catch her pon mi friend man bike back, you know. Gone a party. All mi friend man buy her food. And she don't want the boy. Mi? Mi is a innocent, mi tell you. Yo, shut your mouth. So every time you come round mi, right? And mi a give mi 5,000 dem and 6,000. And that you a do too. And nyam mi, and nyam mi out too. Yeah, mi come and make you buy likkle rum and likkle juice and anything more. Mi nuh really want nobody. So weh you tek mi for? Girl, when mi a buy you things, then a feed you, and a well feed you, you seh you big enough. You seh you a 18, and mi decide seh mi like you, and mi a spend pon you likkle, likkle. You a gwaan so? Hello. But mi did tell you seh mi want you, you She don't want you. I don't want Young gyal like this a go want something like a you. Daddy, sit down. Excuse mi deh, excuse mi, excuse mi, 'cause your mother like your friend too. When you come out a yard? Come look fi you. Fi what? Mi lost? Yes. Keep up di road a give young gyal dem what you think young gyal want old man like a you? Of course. Look how you old, what dem a do with you? Dem want somebody inna dem life fi motivate dem. No, all she did want you inna her life is to spend the money. I am the best man around here. Father of... A weh a do? A you a date dem too? No. Huh? What father? Mi nuh know dem. You nuh know dem? No. Oh. Stop tell lie. You know a weh. Weh yuh pickney? Look here, since as you ever call yourself Father of the Year, Father set yuh hat, yeah. Take off your hat. Yeah, man, Father of the Year, man. Yeah, yeah. Yeah. Father of the Year. You know what? Mi school ask mi fi give you the document ya, so you can sign it and enter one something weh fi seh best father of the year and pon it. See it? And dem a something you shoulda tek care from school come give mi. And wait, no, mek mi finish now. And you see pon it, we a go write one weh you do fi we. Yeah? So you a go get best father of the year. You got pen by you? You can sign on here, so please. Check there. You got No, mi nuh got no pen. I don't got no pen. What a good thing, mi always travel with mi pen. Oh, yeah, good, good. Father of the year. Look. Oh, God. Yes, it alright. You go right here. Right here, so right pon the line. Yeah, right pon the line, right there. The signature? Yes. On the other line, a full name? No, write the date right there, the day when you sign it, as in today. Oh, yes. Today. Write the date. Today, and Yes. Yeah. And the next something now, we want your signature right down here too. Yeah, put your signature. Right there, so your signature fi go here right here. So that's my signature? Yes, remember best father of the year. Father of the year. You hear that? Yes. Father of the year. You say you did do that. Yeah. But this, yeah. Who she? Eh? Who she? I'm a sister. So, oh, well, my sister, it's pleasure to meet you and congrats. We got the father. Oh, yes. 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 Nice to meet you. Oh, God. Huh? Oh, God, she a go school. Come on. Oh God. Yo, go hug up father. All right. Yeah, yeah, slap mi so hard. Tell yuh mother seh. Seh what? Yuh come home fi dinner tonight? Come weh? Yeah, come. Oh, so shut yuh mouth then. Wi nah tell wi mother nothing. Yuh see dat? That's why yuh fi go a school. Oh. Get education. Daddy, right here so. Daddy, a yuh shoulda go a school go get education if yuh ever know weh yuh sign. Come on, father of the year, father of the year. Yuh and mommy gwaan have things. Why yuh send a people a mommy property gi di people dem? Yuh can't read. Which property? Yuh cannot read. Di mansion and di house, everything, all yuh bank statement, everything. Mi Jesus. Yuh idiot. Mi a bun up. No, no. Mi a bun up. Listen, come, no, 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 no. Come, come, come. No, mi a go lef yuh. Come on, Lord a God. Yuh don't have no sense. Yuh don't have no sense, but yes, mi girl. Hold on, my two princess dem a, mi call yuh back, mi call yuh back. Something coming. Let mi call yuh back. Ah, yeah, man, yeah, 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 yeah. And I eat this. I eat. Then what else could it be? Yeah. Him sign it. Yes. Well, obviously, it should have to be that. Mommy, mi nuh kick down if I remember we still. Remember we Him sign. Yeah. Hold on. All stamp deh pon it and everything. Yes. Everybody, everything what we need. So yuh all get it stamped by JP and everything? Yes, it's official. It's ours, not fi him. Ours. So, yeah, no, no, guess what? Guess who will come crawling and begging back? Put it up, mi girl. Put it up. Guess who soon come knock pon yuh door? Ah. Just give him couple minutes or so until the bank or anywhere call him. Contact him. Any estate agency, anything. If you Any, dem soon, him soon come in and yuh soon hear knock pon the door. Nobody do nothing illegal now, yuh know. No. Illegal. Yuh realize, no, with the two plan, yuh realize if JP stamp it, it is not illegal. 'Cause the JP would not. A him sign it. A fi we. Come, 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 and throw down, oh. A dat mi a seh.